Shalom. Adorang sota mulai partang yang ata tapa hohoma tapa radema rohata martang yang be mahita. Amen. Maret dehita sian buku ede nomor 10 ayat 1-2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sandok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasokal doa ka pabahenammu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsoba tuho aka musum. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporseon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami nahehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namate. Amen. Epistel di partang ngata di Borninon imana tersurat di sada Johannes bidutolu mamuka sian ayat 10 sia sahatro di ayat 24 tajahama marsikat soreng disima boto ota pabua sian hasitonga kita jalata papos rohata di jolona ubalga do debatasian rohata jala di boto saluhurna.
hamu akka haholongan moloso disol-soli rohata hita marhiras ni roha dohita maradopo debata. Jadi manangaha pe tapangido jalaota dosian ibana ala taradoti patikna jadi taula lomo ni rohana. Odo patikna naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naung tinonahon nai tuhita rapita siradoti patikna idonamia di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianodo taboto naung mia nibana di bagasa kita siato dii nanilehon nai tuhita ima sahatna martua donatu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Asini roha madihamu doh dame nasihat debata amata i bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata ujahan jamita di partangyangan Bornginon tersurat ma di buku Joshua bidu naparjulu ayat 5 ro di ayat 8 tajahama songonoma hatani Tuhata dang adong manang ise na manahan
jongjong di jolom salileng ho mangulu songon padongangiku di si Musa donganaku ho dang tagamon pasoboku manang tadikonokku ho pirmatodim jala marsi hohot ay ikon hodo mabagi tanoon bain partalian ni bangsoon na huwarihon tu opu nasida lehonokku tu nasida asapir todim jala marsi hohot situtu mangaradoti dohot patupahon hobar tu sudepatik aka natinonahon ni si Musa na posoki tuho unang manibilho siani tu siamun manang tu habirang asa marmulia ho manang dopa dia ho mangalahka unang meret buku ni patikon sian pamangamu sai pikir-pikiri mai arian do borgin asa dirarutiho jala di patupaho hobar tusudi na tersurat di bagasani asa marutung ho diak kadalamu jala marmulia paru laomo ola nido sahane trupukta kadongan saha porsiau di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuatai tutu hiado tabege padohan tangyakon ulamu jala ulahon tangyang tangyakon ulamu jala ulahon tangyang di bagasa turpukta idona tabereng namasa di bangsa Israel naolo hot di hatani dia bata jala mangulahon naolo ubegi hatani dia bata jala maparwihon di bagasan muluna dang cukup holan ubotosa dang cukup holan ubegesa alay ko sahado tu parulao pajawon ni huria pe songonido ima ditulu pajawoni nahiata bege koinonia marturia koinonia bersekutu pertangyangan song kitaon marturia ahai marsong lider organis tampilan-tampilan yang ada di altar itu juga bagian dari marturia. Kemudian sahma tunapatuluhon ima diakonia. Jadi gereja yang hanya persekutuan atau hanya marturia bersaksi tidak sampai kepada diakonia bersosial itu adalah sebuah kegagalan dalam memberitakan firman Tuhan. Jadi di sima bui beringota ikon taula hodo ima hatani debata jala tatangnya koni di bagasan ngoluta. Itu namasa di si Joshua di Trupuk Taon. Ditiki di huton ibana si Musa. Di boto ibana hatani debata. Jala di parangeho. Hot ibana di si.
dang Muba dang Mose. Ala masa sisongoni di ibana rabdo donganna saharak nai ima si Kaleb guarna lau ido mabahiri bana di jauh di bata gabe sahalak na manggati si Musa dung mate si Musa dipilih ma sada panggonggomi di bangsa Israel ima si Joshua. Si Joshua na taat tu pajuon dohot tu hatani di bata sarupa dohot na king saya martangiang do ibana dohot na posona si Musa asa sahat tu tanu Kanaani jala diulahot doi tangiang nai. Jadi bukan hanya berdoa saja menunggu mujizat langsung sampai alai sahak do tuna mangulahon persuruan do tangiang na pinangiduna tu de bata jala di dok mamuse de podahon tu ibana unang hobabia songon dia si Musa dia do pandi bangson songoni do anon ho dia do pandi bangson ima didokom dia limai dang adong manang ise na manahan jongjong di jolum seliling manguluho artina dang adong naboy mangalo ibana dang adong naboy manaluhon ibana dang adong naboy mangabati ibana mangula ulaw ni seliling mangulu ibana diadupan ni bangsa Israel dohot diadupan ni debata alaniaha ala hatani debata ditiup ala ni ulaon ni debata diulahon ala ni persuruan ni debata diuluhon dang adong nabui mangabati daun nabui manaluhon ni dohot mabaheni dang jadi ay debata do namian disi dong anakku ho ninna songo padonganiku tu si Musa dang tagamon pasobboku ho manang tadi konoku ho ninna debata tu iba di do mamuse di bakasan trupuk tai sudido hitarama kirim asa pirtod ditta jalaido istilahni halak batak dibae porasikan pirmatodim ninna tangiang doi dalat doi asa pirtodina alai penapa pirhotodi boy mata bereng di turpuk taon ima namangolohon aturan maneng patik ni debata ido mabain pirtodini jolma dedak cukup holan madokon dibai boras pirmatodim alaidang diula na pinasahanay si pirnitodi imahata ni debata daktuki marpir maneng gabi pirtodina di pasu-pasu debata jadi tangiang doi jadi cukup horan mabahen borasi ngai bai borasi ngapir pirtodina belum tentu alai pangiduah doi alai dalan didok debata di bagasa turpuk tahun naboy mapahin pirtodi ima na olo mangaradoti patupahon na opartu sude patik ni debata patik ni Tuhani rasudido hita mamboto patik ni debata natu kita na pinasaha na jala sudido hita mamboto na pinasaha ni Yesus patik maneng hukum atau hukum Taurat yang terutama ima makaholongi debata do makaholongi dongan jolma ido mabahen pirtodi ido mabahen margogo todita hot dihita
nang todi ni debata hot mengiring-iring madongani hita sudi do hita makirim pirne todi namang hiut di dokam mamusedisi dungitio hata ni debata unang be moleng-oleng karang tu siamun karang tu hambirang merdua roha daong be taksongoni be molo didoaka hatani namalo jangan seperti air di daun talas diombang-ambingkan angin dang hok pendirian na anggo dison ima si Joshua hot pendirion na di hatani debata dangolo tu siamun do tu sabirang terus do hatani debata diulahon ibana dangadong pertimbangan di si satu kijo tu siamun satu kijo tu habirang anoma na di dalam di debata daw anggo ibana terus dohot parangoluan nai unang masongon na didok ni aka nama lo halak bata unang masongon bulung motung inna kan tada do bulung motung si dua rupai potar itoru hijau digijang jadi molo roalugo sona potar maberengo ni soalugoi mulak musijo unang masongoni pernguluan ni na marhapor siaon tutuhani si pata potar si pata hijau alai hok maibana di hata ni debata mangula dang manibil tu siamun tu hapirang namangi musesian hata ni debata berengota dung hot hita desi didok making desi asa marmulia ho dopak dia ho mangalaka jadi molo hidok halak Kristen ngahalak Kristen ngasongononi manang nawape tabain laho mabeta-betai tulau tau dang naului ay aturan halak Kristen songonod do dang ului alay molo na sa tongas-tongado rohana diha Kristenon baululot tongi mose uludui gabi lao tu nasonia lomo di debata jadi ala Kristen tetap hot molo di ala bata di dokon hot di haci kacing naina imamulu jebu dang olo marupak dangolo dia bukan lugu alai hoti bana di hatani debata dia walu unang meret buku ni patikon sian pamanganmu saya pikir-pikiri aria do borgin asa diradoti ho jadi hiado songonon bangsa Israel marporang mahalahi di buah kalahima tabu perjanjian alai dokon moloi buat tabu perjanjian non monang do hita mangalo musuh inna memang tohoro selilingi buah kalahino ni monang nasida mangalo musuh alai hiado nasida talu nang pebuani ala buah dangadong behatani debata di pamangan nasida dangadong behatani debata di rohana sida jadi moloi buat petabu perjanjian ni ikut diparangi hodo diulah hodo na dibagasani ima patik ni debata di sido iban nairokon unang merek buku ni patikon sian pamanganmu jadi boy do anggo bibel tau dang adong be di portibion alai anggo siap pamangata dang mucat i hata ni debata maneng patik ni debata hok doi banai dokon bumi ini akan hancur tapi akan firman Tuhan tidak akan pernah hancur atau hilang dari dunia ini alaba
nunga lohoti di pamangan ni halak Kristen. Ma mudahoni, ma baritahoni, pasahatoni tuaka nahumaliakna. Jadi Bibel maneng Alkitab boy doi sugut marokso siap pertidion ala yang go hata ni debata ho doi ro disaliling ni lelengna molo son hata ni tu hata di bagasa tikyon di dokon unang mere buku ni patikon sian pamanganmu. Mari kita memudahon hata ni debata tuaka pinoparta idona neng dohnonna tapudahon hata ni debata tuaka tinuruhutta tuaka nauposo di tonga-tonga ni huriata do di tonga-tonga ni bagasta aido namasa nang disumusa di pudahon ibana do hata ni debata tu si Joshua ubay boy ibana mengambil kepemimpinan estafet tujuru jalahi tapi songoni asa boy pemimpinan non akayana kotai di tonga-tonga ni keluargana ikut ajari dona sida di hatani debata di hatani tuhatai saya pikiri mai aria dohok borgin asa di radotiho. Jadi tugas ni akap pemimpin son hitaun naing Joshua zaman modern sekarang harus menjadi pemberita firman Tuhan ganup arian doh ganup borgin tu tonga-tonga ni nahumaliang ta terlumbo bima di tonga-tonga ni keluarga ta ikon tapudahuni tapasa hati ta ajari nasida taringot tuhata ni tuhata. Jadi saotik di kegiatan di perguru malua udok manari minggui kalian akan ujian ada usukum majoluan non natoras muna dung merguru malua hamu arong do perubahan jadi usuruh manasida manurati hal-hal yang buruk yang mereka lakukan sebelum merguru malua dan seberapa persen mago mana yang berubah tu hal positif selama merguru malua. Mungkin modalong isondato rasni na merguru malua bayi berek kamu na perguru maluai olam mengatu sihatan di bataro manang arong no perubahan di jabu molo suarong perubahan di jabu itu hal kegagalan gagal mausi gagal hamu songon na tua-tua mendampingi di jabu ala dangi sukuk kamu atong do persejarah munaki melalui sukun mungkin iro amang padita sada mingguon ikon audo manguluhon tangiang pasahat do itu nasida tak kuboto diulahuni akan atoras saya suruh nasida manguluhon tangiang laumangan di bagasan hari Senin di hari Selasa manguluhon tangiang dungo manugut sudah keluargai pak kita berdoa memang diulana sida doi alai hola sehali mungkin alai arong dorana mangula terus jadi songoni mara nang hatani debata di bagasa tikyon dang cukup pape hola situa maneng padita lau mamemehon hatani debata di tonga-tonga ni akan aposo bulungi ikut dohita akan atoras di bagas tabi asa hobar tu hatani debata di bagas tikyon arian doh borgin bukan menyatakan borgin naholom doh arian natorang ala nang dohonon nasiani awal dan akhir setiap hari kamu harus memberitakan mengajarkan firman Tuhan tuaka naposo di tonga-tonga ni keluarga maneng nabu hape metode ni
manang natitiki iula na sala laut disita pudai hatan itu hani songrodo. Itu sudah juga memberitahuan hata ni debata. Asa diramoti, jadi terus manoktong, terus iulahon, continue hata ni debata di tonga-tonga ni portibio. Ananido di akka ulaun di Huria moladong mandok hata maneng ulang tahun say ni jodo napo sebulung maneng sekolah minggu gay manortor asabwa asana sida memeritahun berita nauli dung suarong be hitaon natuari masuki perlapian sikem baru ibain nasida peletahan batu pertama di jodoh si sekolah minggu ala nasida dohaduan lahu memberitahu berita nauli di tonga-tonga ni bagas joroi tu 40 tahun naneng ro. Jadi artinya ikut tameme hodo hata ni debata harajau ni debata di tonga-tonga ni keluar kata genuk mersada-sada asal lahir pemimpin seperti Musa dohot si Joshua nama ngulu di bagasan hati goran hati uron dohot pasu-pasu ni debata jahala di patu paho hobar tu sudina tersurat di bagasan ni asa meruntung ho beruntung artinya bukan hanya kekayaan ukuran dunia tetapi keberuntungan itu aima ngolu namarlas roha ngolu namar lasroha alana arong do jol mama mora dang lasrohana arong do napugos dang arong dihadihana alai lasrohana berbahagia di dalam Tuhan. Jadi anu rikot ima lasneroha di bagasan Tuhan ini dang nama dokot dang rikot dihita akan atasari idah unang gabe semula ulau kita sugut parutungan artinya hidup di dalam Tuhan merlas roha ibana di dalamnya jala marmulia ma ulaumu saha mai tu ngolu di ujung marmulia ma ulaumu jadi molo tai dehon edeni aka naung tunamoding sai dokode sai mangihu ma nani ulahommu tu ngolu saliling ni leleng na ai ido si pertanggungjawabanmu sugut di harajaun banua gijang jadi mulung ngamar mulia ibana di ujungna totuna tu surgu namai masuk tu harajaun ni debata namar sonang-sonangi sonang mangoluna di hasianganon alamar dalat di dalam debata jala sonang ngoluna di hangoluan naso arasudah amin martangi yang mahita ali debata amanami namar habangsa di banua gijang mauliate do Tuhan dipodai ho hami dingulunami jala dituturi ho Tuhan taringot tu hatam hima asa unang holan uboto sahatami hami maneng cukup horat di hami hatami hurenu ko kami maneng hulahu kami alai ko saha do hami Tuhan habe marhiti-hiti hatam di bornginon asa anggiat hami gabe akka si perbarita barita nauli dari damai Tuhan setong-atonga di ngolu nami nama rulaon nama ngolu di bagasan patikmu lau po damai tu akan oposo jalamolo manibil nasida mangula akaulonna Roma hami akan atoras mamudahon hatam bayanon nami masada persekutuan di tonga-tonga ni bagas nami ganuk marsada-sada ima gabe dalan laho patariason hatam nabadiai Tuhan jauh bare bata amanami tuoma pasatami persuruomi jalahami pe mangulahoni asanggia le Tuhan boy hami maparangi on hatami obar tulomani roham jala tiur mahasyanganon idaun nami marlas roa hami jala tuk mahami tuang oluan sogot
marmulia hami rapako. Tuhan jauh pada bata amanami, hubungan hami di tangyang nami, saluhutna ruas ni huriam, di akka ulaun na maragami, do di akka nama sa di tonga-tonga ni nguluna, na marsahit, manang na berduka, manang na adong akka, nama sa di nguluna, mabahen na sida, gabi sa ituki, tubuh malas, ale Tuhan, Tuho mahami, marhapurusan, pudai, marhite-hite todim, dongani, marhite-hite todimi, iring-iring na sida, asanggia ale Tuhan, tubuh akka sila sineroha, asimaroha malid sa huba, ditonga-tonga ni huriam marpungo hamin waing, tuo mapasat tami daging do todinami, songo ninang aka pinopar nami, di dia pe nasida maringanan, pos dorohan nami Tuhan, natangi onomu tangyang nami, marihite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tapasada rohata martangyak kita. Ale Tuhan Jehovah di bata na marhuaso di banua gijang, sitopa jala sipakoko kami di bagasa pangulun nami siganupari. Apala ditikyot Tuhan, pasahaton nami do hamuliton gudang nami tuho Tuhan di pangaramot yomu. Boy hami marpungu di bagas joromot Tuhan, sude ala na pinatupam doy. Ima marhite-hite partangyangan na pinatupan ni huriami sisahali sa minggu, ala ni Tuhan hamuliton nami gudang tuho, dison Tuhan mangidudupe hami, diak kadongan nami, na soboy rap dohot hami apala ditikyot Tuhan, imarwas ni huriam jerujuon, molo di bagasan hamalason ni roha Tuhan, tuhi diak kanasaroha na sida, asa marharenggasan rorak marpungudo tami, lau mamuji pasangap ponggar munabadiay, molo di bagasa parsahito Tuhan, toktong martangya kami asaramoti obat para medis dinalau merawat lau mangobati akka dengan ruas jerujuan asa tumibu marhai pason songon na biasa disot Tuhan mangido petotok kami Tuhan roh hami tujolom sude dia kada dana na pinasa mi Tuhan sude ala pasu-pasum de jala mangido hami asa pasu-pasui me mulai sa na met sa tunamagodang molo diak kabaga sa parsikolaat Tuhan ramo tidak kapanorangan niya kapikiran na sida asanggia boy terjalo sa akka persejaran na pinasaha ni kapangajari guru na Tuhan dison Tuhan mangido pehami diak ka naposom ima naposom ni huremi molo nunga marhaju pautik ti Tuhan ima dinamamuka akka parbugaso parumatanggaw Tuhan pasaha matutuak kasirokat nito dinasidat Tuhan asunang maralalap diak kahaposoan ni ison Tuhan mangidudup hami sude diak kaparhalumi diak kanahurang sehat pamatang na Tuhan jamai matutok Tuhan pamatang na sidaya
leo kahipason hasehaton partudio pamatang rohanak pikiran nasida asang giat boy rapok kami dinamangula ulaw na pinatuban yak kahuriami song nido pe Tuhan ima gereja Sikem huriami Tuhan sude na pinatupam doi tarlumobi dia ka pengurus na Tuhan ramoti asa gabi gereja na marhamuliaw ni di masyarakat tarlumobi di jolomi Tuhan alani Tuhan di sopan peladitikyon ima na musim do penyakit corona alani Tuhan mangido hami ramo timahami saluhu na Tuhan pada umay siya parnguluan nami say pasa mahahipason tarlumobi Tuhan ramo timaaka para medis mulai sa pamareta na siya narendah sa tunatibo Tuhan pargugoy may asa ang giya boy na law mangurus negara namyon tarlumobi mangurus akka na hona COVID-19 si Tuhan asang giya marahipason ni songon na biasa ala ni Tuhan pasaton namin matangyang namyon marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulo jala si pakoko kami amen. Malateho rohanai matuho ali Tuhan dibata na di papungua sinuruham tuhami sebagas nami garuk marsada-sada boy hami pajupang di bagas jorom da badia songoni manang ruas nami na di bagas nasabi na martangiang nasida alani doho live streaming nasida alani akan amasawan pasu-pasu amudo hami saluhu na liamang nabasa tarlumo bima ruasmu ima ruas ni HKBP Jerujuan mulai sana me sahat tu nama tua asa ho mana masuk-masukan pamalateo kai masalu nali Tuhan ima hami ruas Jerujuan ala diramoti horo hami salu nali Tuhan dileko di hami bisu duhuk gugu jelebui hami marhai paso nali Tuhan mulutu ngadong peruas mina di bagasa persahitan pasu-pasu nasida le Tuhan akau na pinanganna say leo di nasida hamalu manale Tuhan pasu-pasu saluhu na aka keluarga songoni male Tuhan asang giat boy hami paju pangusengani marlas ni roha ibagas jorom na bedia Tuhan jala di batanami pasatan nami tu bagas oleh Tuhan asa ho mana mangaramoti ima saluhu na aka kapaladu tarlulo mo bimale Tuhan uluan ni huria nami manang na di dia patehak ka uluan ni huria setabay habisuha pergugoy na sida li Tuhan leo di nasida hasehato asa tabba marbisu nasida lao mangululu kami saluhu na li Tuhan jalaboy marmulia guarmu na bediay isadok portibia adi doko do li Tuhan Bapak segala bangsa do liama pas dorohanami di siali Tuhan jala pakuling ni toddi na adong di hami ganuk marsada-sada unang ngali Tuhan hulaw si hami alay tahu mahami mamilangi saluhu nai siala ni pakuling ni toddi mi di hami beulahonon nami na denggan hobar tulo menirohama liamang nabasa alani aliamang
ajari pergugui perbisui kami. Asa boy kami songo sada pemimpin-pemimpin dia kabagas nami ganuk marsada-sada. Sebagai bapa pemimpin dalam rumah tangga songo ninang akan atau raspe. Boy kami oleh Tuhan menurunkan tuak kaya anak nami. Asanggia salhu nale Tuhan tak puji-puji atau asa ngapon di luar munabedia. Jala cita dahon sida mulai sian hamai meton. Jala laos mat dapat mahami oleh Tuhan di surga hasonangani. Ima nabi matu pami di hami ganuk marsada-sada di Tuhan. Di baik kodo semua si Joshua. Asanggia mahami salu na Joshua masa kini. Unang lupa hami oleh Tuhan. Di kepimpinan nami seorang natoras. Boy oleh Tuhan harahono nami akadak pon nami. Song saya tanggung jawab di hami. Di mana nabuan anak pon kami tua dopa munabedia. Asanggia cita dahona jual Tuhan. Pas dorohan nami di sini. Mulut ngadong pe akka elalani pertibi. Mulunga gogo urak ni nasida di rumah tangga. Taralu nasida di oleh Tuhan. Akka ulau dia ke pertibion. Ingoton na doho. Jala bagas do ali Tuhan bibiti di nasida. Ida pas do rehanami. Songo si Joshua ditadda doho ali Tuhan. Jala dileko kepimpinan di wan. Soni mang nahami. Las ni roha di hami salu nak kana toras. Asa gaya biak yang nakon. Na turut akan orang tuai dan takut akan Tuhan di banar itu. Tuhan jala di batan nami. Pas turuhan nami di hole yang menggabasa. Ya kasal hutna. Aka asi doh tolong di rohami di hami. Ika malupo dole Tuhan akan nomor sahih di bulan nami. Dileko dole Tuhan kami pasang. Marlasi roha dohami di sini. Dilekodo di hami aka pasu-pasu mali Tuhan. Kalah sokangi mai di bagasan guar munda bedia. Naeng mali Tuhan gabi hasa ngapon di guar munda bedia itu tui. Aka silele homi di hami. Tuhan jala di batan nami. Mulut ngado ngali Tuhan. Di ruas namion. Aka nahurang dapat aku pasu-pasu. Asiroham. Uli aka tamian ya ruas nami Tuhan. Aka paling pengiduan ni dasida. Siat kodi nasida le Tuhan martangnya. Pas dorohan nami di ho. Na pasal to murid tu sude akan nama joho. Belum martangian hami ali Tuhan. Saya lusamu di liling manang nahato. Alele lamu di hami pakiri mana mangulu. Asanggi totong hami di guar menabai ali Tuhan. Tolan mengharapkan basa-basa mi hami jala ulah hono nami ma hokar tolong menyerang. Tuhan jala di batan nami. Sama lagu kain atau ngali Tuhan. Ngado ngali Tuhan akan Solomon roham. Dang di palwaso mangula doho di salhutna. Jala takas de hubo hamil Tuhan. Ido pangaramatan pangaratemu di hami. Alani Tuhan pasu-pasu manang lingkungan nami. Pasu-pasu hami salhutna. Pasu-pasu pamaret tanami. Pasu-pasu salhutna le Tuhan. Akasih toko asima roham le Tuhan. Tuhan perdosa nda gudang dohami. Nebe dia doang keho. Alani ale Tuhan. Tuhor pasah ton nami saluhuna. Aka napo somon uluamo songoni nang saluhuna na di pertibion. Asang giat dosa pangalason nami asiro hamali Tuhan saya samai. Asang giat datong ale Tuhan. Roh ho mamasu-masu hami aria do borngen. Atau ngale Tuhan pidu cipina sengak maho. Mari ti anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua jala sioko pami. Amin. Terbengesah cucu
martangi akoma peliata tuadupan di bata martangi yang mahita hali di bata amanami na di banua gijang odo haruruan ni salut siliho-leho na dinggan do nasaw libasa na mauliutus upasat kami masa naloham itu kami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa parhasyang kami pilihanon pati buluhon harjaw mo tonga-tonga di huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni sileo-leom itu kami asalam girgir kami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin ramai tamangido di tangiang aliyama nami nami na di banua gijang say pinolbadia maguarmo say Roma rajamu sesaw malam roham di batongon sono mana ginjang leo matuhami serohong luas siapari sesa marusa nami sompanesa nami idusa dengan nama dosa tuhami punang kami tugiyo tu pangunjunan alua mahami siapa mago ayhona punah harjau do tagugon rori asang apos saliling nilileng na amin sinirwani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani de bata amata do persauran itu di porbadia mana mangaramoti dohot nama masu hamu saluhutna oras madihita